Уе зӕр хорз, уӕдӕ та ӕрцыд изӕры радӕн йӕ рӕстӕг. Нырыккон цард афтӕ тагъд зилы, цаутӕ кӕрӕдзи афтӕ цырд ивынц ӕмӕ адӕймагӕн хатт рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы, йӕ алыварс дуне куыд рӕсугъд у, уый фенынӕн ӕмӕ йӕ хӕрзтӕй бафсӕдынӕн. Фӕлӕ ис, ӕрвылбоны царды аив хабӕрттӕ чи уыны ӕмӕ сӕ махӕн равдисыныл чи архайы, ахӕм курдиатджын адӕм сты культурӕйы къабазы кусджытӕ. Йӕ рӕстӕджы испайнаг зындгонд нывгӕнӕг Пабло Пикассо хуымӕтӕджы нӕ загъта, аивад адӕймаджы уд сыгъдӕг кӕны ӕрвылбоны рыгӕй. Уӕдӕ мах дӕр айзӕр фылдӕр дзурдзыстӕм аивадыл, фыдӕлты фарныл. Уӕрӕсейы культурӕйы министрад бацӕттӕ кодта программӕ. Уый ахъаз уыдзӕн хъӕуты культурӕйы райрӕзтӕн, ома ӕрыгон специалистты разӕнгард кӕндзысты горӕтӕй хъӕумӕ кусынмӕ цӕуынмӕ ӕмӕ хъӕууон культурӕйы артдзӕстӕн лӕггад кӕнынмӕ. Уӕдӕ ахӕм кусӕджы цавӕр домӕнтӕ хъӕудзӕн сӕххӕст кӕнын ӕмӕ цы хуызы райсдзӕн разӕнгардгӕнӕн субсидитӕ, стӕй программӕйы фӕрцы цавӕр ивддзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕн ис? Ууыл ныхас кӕнӕм нӕ уазджытимӕ Цӕгат Ирыстоны парламенты депутат ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ Фыййаджы былы культурӕйы хӕдзары директор Томайты Светлана. Уе зӕр хорз. Ӕмӕ нӕ ныхасы разӕй мӕ фӕнды ӕрхӕссын нӕ республикӕйы адӕмон Сфӕлдыстады хӕдзары бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй Ирыстоны ис 124 культурон фӕлладуадзӕн бынаты, уыдонӕй нӕуӕдз ӕртӕ сты хъӕуты. Фараст та цӕугӕ культурон артдзӕстытӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Ӕмткӕй дзы кусы 859 адӕймаджы, се мбисӕй чысыл фылдӕр, 485 сты хъӕуты кусджытӕ. Куыд уӕм кӕсы, программӕ Цӕгат Ирыстоны йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд адӕм фылдӕр ацӕудзысты хъӕутӕм кусынмӕ? Стӕй уый уӕд уымӕ дӕр у фарст, стӕй иннӕ та ахӕм, ома ныртӕккӕ цавӕр специалисттӕ фылдӕр нӕ фаг кӕны, ӕвӕццӕгӕн, Светланӕмӕ уыдзӕнис фарст. Ӕвӕццӕгӕн уал ӕз райдайон вечер хорз. Ацы программӕ культурӕйы министрад цӕттӕ кӕны цалдӕр азы, кӕронмӕ конд нӕма, ӕртӕккӕ дӕр ма йыл куыст цӕуы. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ куы ркуса, уӕд хорз уыдзӕни, ӕххуыс йеддӕмӕ ӕвзӕр ницы скӕндзӕни. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый мӕнӕ дохтыртӕн кӕй скодтой, уыцы программӕ гӕсгӕ конд у, ӕмӕ уым бирӕ адӕм ӕрбацыди хъӕутӕм кусынмӕ. Хъыгагӕн дзы афтӕ нӕй зӕгъӕн, мӕ уырдӕм ӕрбацыдысты, уым баззадысты цӕрынмӕ, фӕлӕ уӕддӕр о, сӕ рӕстӕг, сӕ фылдӕрӕн сӕ рӕстӕг фӕуӕд ацӕуын, стӕй Арӕх вӕййы чындзы куы ацӕуы сылгоймаг фарн бирӕ, уӕддӕр уый фӕстӕ дӕр арӕх нал рацӕуы, фӕлӕ уӕддӕр ххуыс у, пайда кӕнынц, мӕнӕ сын цы хца раттынц, цы субсидитӕ, уыдон дӕр арӕхдӕр, ӕвӕццӕгӕн, схардз кӕнынц, уӕддӕр стыр горӕтты цыдӕр балхӕнынӕн ӕви ӕндӕр цӕуылдӕр дӕр сӕ ис хардз кӕнын, уый ууыл нӕ цӕуы ныхас, фӕлӕ уӕддӕр ӕххуыс у адӕмӕн ӕмӕ йӕ иууылдӕр зонӕм, цы дохтыртӕ, цы культурӕйы кусджытӕ тынг бирӕ ӕхца нӕ исынц. Ӕмӕ сын уӕддӕр у ӕххуыс. Программӕ нырма цӕттӕгонд цӕуы, уымӕ гӕсгӕ йыл афтӕ бӕлвырд аныхас кӕнӕн нӕй, фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй рагагъоммӕ регионтӕм гӕсгӕ кӕмӕндӕр милуан сомы, кӕмӕндӕр 2 милуан, уый дӕрддзӕфдӕр ран чи у, уымӕ. Фӕлӕ дӕм куыд кӕсы, абоны цардмӕ гӕсгӕ иу милуан, уый раздӕр милуан милуан уыдис, абоны цардмӕ гӕсгӕ та? Бирӕ нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ куы райдтой уыцы программӕ дохтыртӕн, уӕд уыцы милуанӕй балхӕнӕн уыди фатер. Иуатон фатер. Фатер дзы балхӕнӕн уыди, стӕй хъӕуы нӕ, фӕлӕ горӕты дӕр. Ӕртӕккӕ бынтон афтӕ нӕу, ӕмӕ ну, уый тыххӕй зӕгъынц, кӕм 1 милуан, кӕм дыууӕ, уым дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нырма ныхас цӕуы, стӕй Ныртӕккӕ нӕ бюджеты уавӕр куыд амоны, уый дӕр бӕрӕггонд нӕма у. Стӕй ма дзы ахӕм фарстайы вӕййы афтӕ, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, пилотон проект. Цалдӕр регионы равзарынц ӕмӕ уым афӕлварынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ кӕм фӕфылдӕр кӕнынц, кӕм ӕй ныууадзынц, уымӕ дӕр кӕсын хъӕудзӕни, фӕлӕ уӕддӕр ӕххуыс уыдзӕни. Куы нӕ хъӕуы дзы куы лхӕнай, уӕд дын ӕнӕмӕнг уый стыр ӕххуыс. Уӕвгӕ та йыл ныхас кӕнын райдыдтой нудӕсӕм азы ӕмӕ чи зоны, ӕмӕ ма йыл бакусдзысты. Фӕлӕ Светлана, Программӕ арӕзт цӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй мӕнӕ фӕцис ӕрыгон адӕймаг ахуыр, райста уӕлдӕр ахуырад, кӕнӕ та сӕрмагонд астӕуккаг ахуырад, ӕмӕ хъӕумӕ ацӕуа кусынмӕ, цӕмӕй хъӕуты чи цӕры, уыцы фӕсивӕдимӕ, уыцы сывӕллӕттимӕ дӕр исты архайа. Абон хъӕуты кусыс, рагӕй кусыс ацы къабазы, цавӕр специалисттӕ хъуаг сты хъӕутӕ культурӕйы къабазы? Изӕр хорз веппытӕн дӕр стыр бузныг ацы фарстмӕ кӕй ӕрывнӕлдтат, уый тыххӕй. Мӕн Руслан куыд зӕгъы, афтӕмӕй бӕргӕ хорз уаид, ацы программӕйыл бӕстондӕр куы ркусиккой ӕмӕ йӕ нывылмӕ куы бахӕццӕ кӕниккой, уӕд. Ӕрыгон специалист хъӕумӕ куы рцӕуа, цӕмӕй ӕрцӕуа, уый тыххӕй ӕрмӕст ахӕм ӕхцатӕй йӕ бацымыдис кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма уавӕртӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгон адӕймаг куы рбахиза ӕмӕ йӕ куыстуаты уавӕртӕй зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуой, уӕд мӕм цӕмӕндӕр афтӕ кӕсы, ӕмӕ миллионтӕ дӕр нӕ бауромдзысты. Куыстуаты уавӕрты дӕр стӕй хъӕуӕн йӕхи мидӕг та? Стӕй хъӕуӕн йӕхи мидӕг. Йӕ социалон Йӕ социалон уавӕр. Ер, например, мӕнӕ ӕрмӕст мах хъӕу куы райсӕм, уӕд махмӕ фӕсивӕд ныртӕккӕйы зын рӕстӕджы фылдӕр сты быдырты. Ӕмӕ цӕмӕй аивады артдзӕстмӕ се ргом тынгдӕр раздахой, уый тыххӕй мах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, архайӕм, фӕлӕ уыцы ӕрыгон специалист бӕргӕ бацымыдис кӕнид ӕмӕ нӕм цӕмӕй фӕсивӕд фылдӕр цӕуой, уый тыххӕй. Фӕлӕ хъыгагӕн, уавӕртӕ ӕртӕккӕ махӕн мӕнӕ нӕ мах клуб чи у, уый бынтон хорз уавӕр нӕй. Еумӕ гӕсгӕ махмӕ ис ӕртӕккӕ ӕрмӕстдӕр ӕртӕйы кусӕн. Ис нӕм тынг хорз хореограф. Раздӕр Аланы чи куыста, ахӕм адӕймаг нӕм кусы, тынг архайы сывӕллӕттӕ цӕмӕй фӕфылдӕр уой, ууыл. Ис нӕм аккомпаниатор, уыйадыл. Стӕй ды куыд разамонӕг? Стӕй ӕз куыд разамонӕг, афтӕ. Методист Бӕстыхайы зӕрдӕ нӕ райы? Нӕ райы. Йӕ куыд ӕрыгон специалисттӕм мӕн мӕнӕ афтӕ дӕнцӕгӕнӕй куы райсӕм, уӕд иумӕ дыууӕ хатты нӕ загътон, хъӕуы ма музыкалон разамонӕг. Ис нӕм балалайкӕтӕ. Нӕ кадджын хистӕр Хъулаты Ирбег кӕддӕр Иры фарн архайдта, мын сӕ уый фӕрцы радтой. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ чи ахуыр кӕна, уый ахӕм специалист нӕм нӕй. Ӕнӕуи уӕ курдиат искуыдӕм бахастат, агуырдтат? Бахастам, загътон, мӕнӕ хӕрзрӕджы дӕр та нӕ районы хицауадимӕ ныхас кодтон, фӕлӕ цыдӕр раныхас цыдӕр, в общем, цыдӕр, куыд, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй цыдӕр договортӕ хъуамӕ уой районы министрады хсӕн, цӕмӕй нын радтой уыцы уӕлдай единица. Ома. Ома ныхас сӕр ӕрмӕстдӕр у гӕххӕтт? Нӕ йӕ зонын, куыд у уый, сын загътон, зӕгъын, мӕн хъӕуы специалист, уымӕн мӕ ис сывӕллӕттӕ. Иу сывӕллон, иу сывӕллон куы зӕгъа, мӕн фӕнды балалайке цӕгъдын сахуыр кӕн, уӕддӕр мах уымӕн хъуамӕ йӕ размӕ рахизӕм. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы кусӕм мах. Мӕ хъӕуы та горӕты мӕнӕ ис цалдӕр, бирӕ фылдӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕ дзы ис. Чи сӕлдӕг хӕрынмӕ ацӕудзӕни, чи киномӕ бацӕудзӕни, фӕлӕ хъӕуы та ӕрмӕстдӕр иосиу бынат ис. Артдзӕстдӕр ӕвӕццӕгӕн Артдзӕстдӕр ӕй уымӕн хонынц. О, иосиу бынат нӕм ис ӕрмӕстдӕр фӕсивӕд дӕр, астӕуккаг кар адӕм дӕр, хистӕр кар дӕр кӕдӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ сӕ фӕллад кӕм суадзой. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕ райсомы бон, нӕ сомбон уыдон ӕрмӕст кафын ӕмӕ зарын сӕ ахуыр кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уыдонимӕ баст ӕгъдӕуттӕй уыдон дӕр ма сын ӕмбарын кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ Ӕрзӕгъӕм мӕнӕн ӕм кӕсы ӕрыгон адӕймаг, ӕрыгон дӕр ма уыд ацӕргӕ нӕ, балалайкӕйы йӕ бон кӕмӕн у сахуыр кӕнын, ис Елхоты диссаджы ахӕм разамонӕг. Ӕмӕ йын ис рӕстӕг сымахмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ кӕцыдӕр изӕрты кусын. Уӕд ын мызд дӕр ис ӕви уыцы фӕрӕзтӕ, уыцы фарст дӕр нырма лыггонд нӕма? Хабар, хабар еуи мидӕг и, ӕмӕ нӕм кусӕг куы рбацӕуа, уӕд ын Цӕмӕй бафидат, уый нӕй? О, цӕмӕй бафидӕм, уый нӕй, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ставкӕтӕ кӕй хонӕм, уый нӕм нӕй ахӕм кусӕгӕн. Хъӕугӕ та нӕ тынг кӕны. Мӕнмӕ гӕсгӕ сымах хуызӕн уавӕр канд фыййаджы был нӕу, фӕлӕ ма ис ахӕм хъӕутӕ дӕр, хъыгагӕн, кӕд ӕмӕ раджы онг дӕр ма культурӕйы артдзӕстыл дзырдтам, куыстам, байгом кодтам ног артдзӕст, ӕвдисӕн сын уыдыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр ис ӕдзӕллаг уавӕры чи баззад, ахӕм культурӕйы артдзӕстӕ ӕмӕ ныхасы бар ратдзыстӕм тӕккӕ Алисӕйӕн Ӕлборт, уый бабӕрӕг кодта Кировы район ӕмӕ цы федта, Кӕрдзыны хъӕу, уый фенӕм мах дӕр. Нӕ бӕстӕйы паддзахад архайы адӕмы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын федералон ӕмӕ регионалон программӕты фӕрцы. Афтӕ ма бирӕтӕ бацархайдтой хъӕууон ахуыргӕнӕг, хъӕууон дохтыр ӕмӕ хъӕууон ипотекӕйы. Ныр та сӕм фадат фӕзындзӕн бацархайын ног программӕ «Хъӕууон культурӕйы кусӕджы». Ацы программӕ цас ахсджиаг у ӕмӕ йыл бакусынмӕ цӕттӕ сты ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕныны тыххӕй не сфӕлдыстадон къорд ацыд Кировы районмӕ. Куыд дзы раиртӕстам, афтӕмӕй бынӕттон культурӕйы артдзӕстытӕ кусджытӕй цух не сты. Фӕлӕ сӕ тыхсын кӕны ӕндӕр фарст. Кӕрдзыны культурӕйы хӕдзар ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Сейчас у нас проблема это в основном Карджин. Ныртӕккӕ нӕ риссагдӕр фарстатӕ баст сты кӕрдзыны ӕмӕ змейкӕйы культурӕйы хӕдзӕрттимӕ. Фӕлӕ нӕ тынгдӕр тыхсын кӕны кӕрдзыны культурӕйы хӕдзар. Ныр 15 азӕй фылдӕр йӕ фӕзуат ис ӕдзӕллаг уавӕры. Фӕлӕ дзы уӕддӕр куыст нӕ лӕууы. Кӕрдзыны культурӕйы хӕдзар сарӕзтой 1973 азы. Уӕдӕй абонмӕ бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Ныртӕккӕ заууатмӕ ӕрцыд. Йӕ уавӕртӕ кӕд зӕрдӕйы фӕндиаг не сты, уӕддӕр дзы алыхуызон къордтӕ кусы. Фӕлӕ сӕ гӕнӕнтӕ куы фӕхуыздӕр уаиккой, уӕд фӕфылдӕр уаиккой сфӕлдыстадон хайадтӕ дӕр. У него детки с Ныртӕккӕ дзы сывӕллӕттӕ цӕуынц кафынмӕ, зарынмӕ ӕмӕ театралон къордты архайынмӕ. Ӕмӕ кӕд уавӕртӕ сты хуыздӕргӕнинаг, уӕддӕр сӕ куысты бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз сты. Культурӕйы хӕдзары кусджытӕ сӕ фарстайы тыххӕй ныхас кодтой районы разамындимӕ. Уыдон сӕ ныфс бӕргӕ ӕвӕрынц, ног культурӕйы хӕдзары арӕзтад тагъд рӕстӕджы пъланмӕ хаст ӕрцӕудзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ хабар фӕрӕстмӕ уыдзӕн ӕви нӕ, уый бӕлвырд нырма ничи зоны. Ацы хӕдзары кусын 15 азы бындурон цалцӕггонд нӕ уыд. Нӕхи хъарутӕй нӕ бон цы уыди, нӕ бынӕттон хицауад ӕмӕ нӕ мадӕлты хъаруйӕ дзы бацалцӕг кӕнӕм афтӕ, фӕлӕ бындурӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Бӕстыхай базилинаг у ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Уынджы рдыгӕй йӕ къултӕ згъӕлынц, дурты онг байгом сты. Бирӕ рӕтты афазсты. Уӕдӕ уавӕр зӕрдӕхсаинаг у мидӕгӕй дӕр. Ӕмӕ къордты куыст къуылымпы кӕны. Нӕдӕр дзы концерт, нӕдӕр дзы спектакль равдисын фадат ис. Рухсдӕттӕн системӕ дӕр у ивинаг, дон сӕм нӕй. Кусджытӕ йӕм сӕхи хъарутӕй базилынц, фӕлӕ ӕнӕбӕстон цалцӕгӕй уавӕр уымӕй хуыздӕр нал фӕуыдзӕн. Раздӕр мын ацы дуары фӕстӕ уыди дынджыр зал, сценӕ. Ныртӕккӕ дуар ӕхгӕд ӕрцыд, уый тыххӕй ма цар дӕр згъӕлы, къултӕ дӕр ма сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн тӕрсӕм. Фӕлӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ацы сценӕйы къаддӕр мадзалӕй нӕм ма уа, кӕд нын искуы скӕной, ног культурӕйы хӕдзар уӕд. Ныртӕккӕ дзы архайынц алыхуызон сфӕлдыстадон къордтӕ. Цӕуынц сӕм, скъоламӕ чи нӕма цӕуы, ахӕм сабитӕ дӕр. Кӕд цы уавӕрты архайынц, уыдон сӕ хуыздӕртӕй не сты, уӕддӕр сывӕллӕттимӕ лӕмбынӕг куыст цӕуы. Сӕ арӕхстдзинад арӕх равдисынц алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты. Фондз азы мыл цыди, мӕ уӕд байдыдтон цӕуын. 11 азы фӕцыдтӕн, кафджытӕм дӕр цыдтӕн, театральный къордмӕ дӕр цыдтӕн. Кӕд нӕ уавӕртӕ ӕвзӕр сты, уӕддӕр зӕрдиагӕй архайӕм. Сӕ зӕрдӕ дарынц, тагъд рӕстӕджы сӕ уавӕртӕ кӕй фӕхуыздӕр уыдзысты, ууыл. Ӕмӕ Кӕрдзыны культурӕйы хӕдзары раздӕрау концерттӕ, спектакльтӕ ӕмӕ кинонывтӕ ӕвдисӕн кӕй уыдзӕн. Адӕмы та сӕхи ирхӕфсынмӕ горӕтмӕ цӕуын кӕй нал хъӕудзӕн, ууыл. Ӕлборты Алисӕ, Гаглойты Артур, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕррадӕн». Ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг зӕрдӕ цы куыст уарзы, уый цӕлхдурты сӕрты дӕр ахиздзӕн, уыдонмӕ хауы Кӕрдзыны хъӕуы Плиты Светлана, Плиты Альбина дӕр. Светлана, дӕхи дзы федтай ацы клубы? Федтон. Уӕхи уавӕртӕ? Федтон мах клуб. Раст куы зӕгъон, уӕд уыдоны клуб ӕртӕ мах уыны хуыздӕр уавӕрты. Афтӕ дӕр ма у? Афтӕ дӕр ма у. Уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ рӕстӕджы крыша тагъди ӕмӕ тынг рӕттытӕ ӕркӕлдтытӕ кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ абоны ныхасӕй сымахмӕ мӕн ацы программӕ гӕсгӕ ничи рцӕудзӕн кусынмӕ, уый тыххӕй мӕ уавӕртӕй фӕтӕрсдзысты. О, уый о, фӕлӕ ӕнӕуый та нӕ фӕсивӕд чи сты, уыдоны фӕнды архайын. Курдиатджын сты, нӕ? О, кафын дӕр сӕ зӕрдӕ райы, конкурсы дӕр рамбулӕм, театралон къордтӕ дӕр нӕм кусы. Фер Руслан, программӕ нырма царды нӕма рацыдис, фӕлӕ уӕддӕр куыстыл цӕуыны ӕрды куыд парламенты депутат цы зӕгъдзынӕ ацы закъоны тыххӕй, куы рацӕуа царды, уӕд цы дзы ис бӕллиццагӕй? Хӕрзӕрӕджы парламенты уыди Ӕрдон районы сӕргълӕууӕг. Ӕмӕ йемӕ дӕр ныхас кодтам, цӕмӕй мӕнӕ Фыййаджы был культурӕйы хӕдзар бацӕттӕ кӕной ӕви ногӕй саразой ӕмӕ раст зӕгъгӕйы куыстыл тӕккӕ цӕуы, зӕрдӕ нын бавӕрдта ацы азы. бюджеты хца сывӕрдзысты ӕви вӕрд сты, цӕмӕй проект скӕной ӕмӕ иннӕ аз дарддӕр куыст цӕуа. Нӕ ныфс дарӕм, тагъд рӕстӕджы Фийаджы был дӕр, стӕй мӕнӕ иннӕ хъӕуты дӕр сӕ барӕсугъд кӕндзыстӕм. Арӕх вӕййы культурӕйы хӕдзӕртты дӕр ФАП-тӕ иууылдӕр сӕм фӕкӕсӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ хӕрзрӕджы цырау уыдыстӕм, бӕстон ахӕм рӕсугъдӕй скодтой, мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, мӕ сӕм бацыдтӕн, цалдӕр хатты дзы уыдыстӕм, кӕй арӕзтой, уӕддӕр ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ айдӕр адон дӕр скӕндзыстӕм, иу рӕстӕг хъӕуы, фӕлӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу сывӕллон дӕр цыма культурӕйы рӕзты нӕ цыдис, алчидӕр нӕ йӕ рӕстӕджы цыдис культурӕйы хӕдзармӕ. Ды дӕр цыдаис, Руслан? Цыдтӕн ӕз культурӕйы хӕдзар дӕр, ӕз музыкальный скъола дӕр фӕдӕн, фортепианойыл цагътон, кафджытӕм дӕр мӕ фӕндыди. Нӕ мын уыди рӕстӕг, уый тыххӕй мӕ спортмӕ дӕр цыдтӕн, музыкӕмӕ дӕр. Чингуытӕ дӕр кастӕ? Чингуытӕ дӕр кастӕн. Раздӕр библиотекӕ тынг хъӕздыг уыдис, абон хъӕуты библиотекӕтӕ ис? Ис. Ис нӕм тынг хорз библиотекӕ. Кусы дзы йе фсины фӕстӕ тынг ӕрыгон адӕймаг. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр цӕуынц, хистӕр кар дӕр цӕуынц. Йӕ бон куыд у, афтӕ архайы, цӕмӕй кӕсджытӕ фӕфылдӕр уой. Мӕнӕ уын хъӕуты куы вӕййы ӕмбырд культурӕйы артдзӕсты чи кусы, районы растдӕр зӕгъгӕ, уӕд сӕм ӕркӕсыс ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, сӕ кармӕ гӕсгӕ абон хъӕуты культурӕты артдзӕсты цавӕр адӕм кусы, ома ӕрыгӕттӕ, ацӕргӕтӕ сты? Ӕгӕр раст куы зӕгъон, уӕд куыд хицӕутты бынӕтты кусы астӕуккаг кар, карджын адӕм. Ис дзы ахӕмтӕ, ӕмӕ мӕнӕ хӕрз, ну, чи зоны, афтӕ иу фондз-ӕхсӕз азы дӕр цы кусы, чи кусы, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Фӕлӕ мӕнӕ колледж фӕци ӕмӕ училищейы фӕстӕ кусынмӕ рцыди. Кӕд сӕ ӕз нӕ зонын, ахӕмтӕ дзы нӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕмӕн сты ацы программӕтӕ дӕр арӕзт. Руслан, ӕрма ныхасы кӕронбӕттӕн бӕстондӕр ӕрдзурӕм программӕ уӕддӕр цы дӕтты ӕрыгон специалисттӕн. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ куыд у, афтӕмӕй ӕрыгон специалист ӕрыгон дӕр нӕ, фӕлӕ иннӕтӕн дӕр ис бакусӕн, хъуамӕ ӕрцӕуа хъӕумӕ кусынмӕ, фондз азмӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ контракт хъуамӕ бафысса, фондзазон бакуса, дӕттын сын субсиди, уымӕй йӕ бон у спайда кӕнын, куыд ӕй фӕнды, афтӕ. Ерӕй ӕз куыд зонын, уымӕй уӕлдай ма дохтыртӕн ма иу цӕрӕнбынат дӕр скодтой, уый тыххӕй ма алы бон хъӕумӕ фӕцӕуын уый дӕр ӕнцон нӕу. Арӕх нӕ вӕййы ӕмӕ ӕрыгон специалистмӕ уа йӕхимӕ хӕдтулгӕ, стӕй йын уыйбӕрц мызд дӕр нӕй, цӕмӕй алы бон Дзӕуджыхъӕуӕй ӕви иннӕ горӕттӕй хъӕумӕ цӕуа, мӕнмӕ гӕсгӕ цӕрӕн бынатӕн дӕр ын куы фадӕттӕ куы уа, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни. Ууыл дӕр хъӕуы ахъуыды кӕнын, бакусын, стӕй адӕймаг хъӕумӕ куы ӕрбацӕуа ӕмӕ уым фондз азы дӕргъы афтид кусгӕ нӕ, фӕлӕ цӕргӕ дӕр кӕна, уӕд арӕх уым дӕр баззайдзӕни. Мӕнӕ иу бон ме мкусӕг парламенты Хӕдарцаты Аслӕнбег куыд загъта, Кӕнӕм галуантӕ, дохтыртӕн бынат цӕттӕ кӕнӕм, скъолатӕ аразӕм, фӕлӕ сӕ кӕмӕн кӕнӕм, ууыл дӕр ахъуыды кӕнын хъӕуы. Уый тыххӕй ма хъӕуты адӕм къаддӕр кӕны кӕстӕр фӕлтӕр, стӕй бирӕтӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг дзуархъӕуккаг у, ма афтӕ зӕгъы, нӕ хистӕр скъолайы цалдӕр сывӕллоны йеддӕмӕ нӕй. Сывӕллӕттӕ нӕм ис, фӕлӕ сӕ фылдӕр цӕмӕдӕр чи Ӕмӕ кӕд Дзӕуджыхъӕуы ахуыр уавӕртӕ кӕнынмӕ арӕзт ӕрцӕуа хъӕуы, уый хъӕуы дӕр. социалон уавӕртӕ, фӕндӕгтӕ уой, рухс уа, дон парахат, алцы ис, уӕд хъӕууон хӕдзарад кусы, сыгъдӕг экологон продукци исы, уӕд хъуамӕ цӕуын нӕ цӕуа хъӕуы Раст кусынмӕ. зӕгъыс, ууыл Уавӕртӕ куы ӕвӕццӕгӕн иумӕйагӕй адӕм дӕр раздӕхдзысты. ком Ам дыууӕрдӕм у фарст. Куыд фӕзӕгъынц, иууылдӕр иумӕ бакусын хъӕуы сӕрмагондӕй, алырдыгӕй дӕр, экономикӕйӕ дӕр, культурӕйӕ дӕр. Ӕмӕ уӕд фылдӕр баззайдзӕн, истӕй фылдӕр кӕндзысты. Ӕмӕ цалынмӕ мӕ иу хъуыды мӕм фӕзындис, Света, цалынмӕ мын ацы программӕ скуса, цалынмӕ хъӕутӕм ӕрцӕуой адӕм, уӕдмӕ уал уӕхи фӕрӕзтӕй бакусут, иу уӕзласӕн машинӕ быдыры сывӕрут ӕмӕ колхозы чи фӕллой кӕны, уыдонӕн уал концерттӕ дӕттут, уӕдмӕ та уӕм чи зоны мӕ хицауад дӕр раздӕхдзӕн ӕмӕ цард хуыздӕрыздӕм аивдзӕн. Бузныг уын, мах нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ацы проекты фӕрцы цӕгӕй дӕр культурӕты артдзӕсттӕ кӕй скусдзысты ӕмӕ фӕсивӕдӕн разӕнгардӕй кӕй уыдзӕн, фӕсивӕд разӕнгардӕй кӕй цӕудзысты кусынмӕ хъӕутӕм ӕмӕ ахуыр кӕндзысты сывӕллӕтты культурӕйыл. Куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕг амондзӕн, ныр та уал ӕрцыдис рӕстӕг рекламӕйӕн. Йӕ рӕстӕджы йӕ царды фӕндаг Хуссар Ирыстоны Тлийы хъӕуы кӕмӕн райдыдта ӕмӕ абон та Сочийы цӕрӕг ирӕтты чи иу кӕны ӕмӕ дзы ирондзинад чи тауы, уый у Мӕргъиты Анатоли. Ӕрыгон лӕппуйы ӕрцард кӕддӕр алантӕ цы зӕххытыл уадысты, уым. Абон онг сӕрбӕрзондӕй хӕссы ирон лӕджы ном. Нӕ сафы бастдзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ. Нӕ йӕ басусӕг кӕндзыстӕм, чысыл раздӕр ӕрыздӕхт Хуссар Ирыстонӕй ӕмӕ ацы сахат у нӕ уазӕг, де зӕр хорз, Анатоли. Изӕр хорз. Дард фӕндагыл цыдтӕ зӕгъӕн ис афтӕ, ӕвӕццӕгӕн фӕллад дӕр дӕ, фӕлӕ дын стыр бузныг, рӕстӕг ссардтай ӕмӕ махмӕ ӕрбацыдтӕ. Куыд уыдис дӕ балц? Ирыстоны куы вӕййын, уӕд нӕ фӕллайын, уӕд мын алы къуым дӕр ӕхсызгон вӕййын байдон мӕ улӕфын. Фӕндаг уӕддӕр Хуссар Ирыстонӕй Цӕгатмӕ уый дӕр хи фӕндаг у, нӕ? Ну, иу фӕндаг у мӕнӕн. Куы вӕййыс райгуырӕн бӕстӕ, дӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕ, нӕ, уӕд фылдӕр кӕм уарзыс тезгъо кӕн, кӕцы бынӕттӕ дын сты уарзондӕр? Хереновтӕ куы зӕгъун, нӕ. Мӕнӕн дыууӕ хуссарварсмӕ, сӕгатварс мӕнӕн иуот кӕн, чи иуорцӕ кӕн, иу сценӕ дих кӕн, нӕдӕр сценӕ дих кӕн хохӕй осы форсмӕ, Ирыстонмӕ, хохӕй ус форсмӕ Ирыстон. Дывӕццӕгӕн афтӕ арӕх вӕййыс, ӕмӕ ивддзинӕдтӕ дӕр нӕ банкъарыс, нӕ? Куыд Нӕ, ну, гыццылӕй фӕстӕмӕ иу дӕр ме рдхӕрдтӕ Хуссары дӕр куыд сты Шаготы дӕр афтӕ, Шаготы Ирыстон дӕр ма Хуссары форсад, Гермӕ Шаготы форсад. Так что иу иу орст кӕн, мӕнӕн дыууӕ Ирыстон, нӕ иу Ирыстон. Бирӕ азты цӕрыс. Стыр ныхас нӕ кӕнын, йед ныхас нӕ кӕнын. Уый ӕмбарӕм, уый зонӕм дӕ хъуыддӕгтӕй. Мӕнӕн иу ныхас, иу едис, иу иу Ирыстон, дыууӕ мын нӕй. Ды бирӕ азты цӕрыс Сочийы, уый мӕ нӕ фесӕфтай ирондзинад, ирон фарн, ӕмӕ дӕ бафӕндыдис, цӕмӕй Краснодары крайы Сау денджызы былгӕрон цыдӕриддӕр горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ ис, уым ирӕттӕй чи цӕры, уыдоны баиу кӕнай. Уый дӕ къухы бафтыдис, сымах сарӕзтат центр, культурон центр Алания, ды дӕ йӕ сӕргъы, Ӕмӕ уыцы куыст бакодтат, кӕд нӕ рӕдийын, кӕд рӕдийын, уӕд ма сраст, кӕд 2001 азы ома рацыдаид, дыууын азӕй фылдӕр, нӕ? Дыууӕ азӕй фылдӕр. Дыууын азы. Мах сарӕзтам культурон центр Краснодары, мӕ иннӕ горӕтты дӕр уже мах фӕрсы, мах сын баххуыс кодтам, алыран дӕр сарӕзтой культурон центртӕ. Ӕмӕ йӕ нысан цы уыдис, куыд ӕм ӕрцыдис уыцы хъуыды, уӕд цавӕр нысанимӕ йӕ арӕзтай? Ну, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ввахсдӕр кӕрӕдзи ӕмбарӕм, кӕрӕдзимӕ нӕ хабӕрттӕ кӕнӕм, нӕ Ирыстоны зӕххӕй бӕрӕгбӕттӕ кӕнын байдайӕм, Джиуӕргуыботӕ, стӕй дарддӕр Хетӕджы хорзӕх нӕ уыд, Хетӕджы Жуаро бӕрӕгбӕттӕ кӕнын байдайӕм. Мах кӕрӕдзимӕ афтӕ фембӕлын байдайӕм. Уый канд хистӕртӕ ӕви кӕстӕрты дӕр бадтут? Иууылдӕр. Афтӕ вӕййын байдайӕм. Ну, махӕн нӕ куыд кӕстӕрты, кӕстӕрты сектор дӕр нӕ нимӕ нын афтӕ совет старый исин, афтӕ, афтӕ хуыйны. Ӕз цы банкъардтон, уый зоныс, Анатолий, дард, мӕнӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы дард ран чи цӕры, уый цӕмӕдӕр ӕввахсдӕр вӕййы ирондзинадмӕ, фыдӕлты ӕгъдаумӕ, мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ. Дӕумӕ афтӕ нӕ кӕсы? Мӕнмӕ бынтондӕр афтӕ кӕсы. Уымӕн ма лӕг состдӕр дарддӕр сӕры йӕ зӕххӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕ уыцы зынаргъдӕр кӕны озӕй-озмӕ. Ӕнкъард та? Ӕнкъард дӕр тынг кӕны лӕг. Мӕ ӕз мӕхимӕ гӕсгӕ журын, уырдӕм куы ӕрсӕмбойдӕн, уӕд мӕнӕн мӕ зӕрдӕ уже фӕбонджындӕр вӕййы. Фӕ, Стӕй ма йӕ банкъардтон, ды куы базоныс, адӕймаг ис Сочийы, уӕд ӕм ӕнӕмӕнг хъуамӕ бадзурай ӕмӕ дӕхимӕ ӕрбахонай. Чи зоны, ӕмӕ дын гӕнӕн дӕр ис, ма йӕ ӕрбахонай. Фӕлӕ цӕмӕ кӕн? Нӕмӕнгӕй тырнын уымӕ, цӕмӕй алчидӕр зона, уым ис ирон центр, чи ссӕуы ирӕттӕй ӕмӕ кӕд афтӕ фембӕлын байдауын, афтӕ случайно ӕмбӕлд фӕкӕнын байдауын, уӕддӕр ды мӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъын байдауын, мӕнӕ ам ис ирон центр, ирон махӕн не просто афтӕ центр, культурон центр, культурон центр уымӕ махмӕ ансамбль дӕр и, махмӕ футбольный команда дӕр и, Мохмӕ ин хирин. Ома ом ирон лӕппутӕ хъазынц футболон командӕйы. Ирон лӕппутӕ йӕ ном дӕр хуыйны Алания. Ерын горӕты дыккаг, афтӕ дыккаг, ӕртыккаг бынат ӕвӕццӕгӕн чемпион дӕр суыдзыстӕм. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ Сочийы чысыл Ирыстон сарӕзтай. Махер, ды дӕ Тлийы хъӕуӕй загътам нӕ программӕйы райдиан, нӕ хохаг райгуырдтӕ уым. Бирӕ азты цӕрыс Сочийы, уый дӕр у, зӕгъӕн ис, ӕмӕ уым ис сты дӕ бинонтӕ, уым дӕ куыст, уым дӕ цард. Куы дӕ бафӕрсынц, кӕцӕй дӕ, уӕд дӕхи куыд бацамоныс? Ирыстонӕй. Ирыстонӕй, Сочи нӕ. Сӕ Ирыстонӕй дӕ мӕ Сочийы сӕрӕн. Сочимӕ куыд афтыдтӕ, уый мӕнӕ дӕ биографимӕ йӕ хъус чи дары, уый йӕ зондзӕнис, кӕддӕр ӕрыгон лӕппуйӕ цыдтӕ ӕндӕр горӕтмӕ, фӕлӕ баззадтӕ Сочийы ӕмӕ уым скодтай цард сарӕзтай, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Бынтон ӕрвонг кодтӕн хъуамӕ атахтаин Алматамӕ. Мӕ билет нӕ уыдис Тбилисӕй мӕ. Стӕй чидӕр загъта, Сочийӕ, дам, самолеттӕ тӕхынчмӕ, дам, чундӕр. Сочимӕ куы рсыдтӕн, ӕрджийы къуыри баззадтӕн. Стӕй Алматамӕ нал атахтӕн, фӕлӕ Краснодармӕ ныццыдтӕн мӕ сельхозинститутмӕ басыдтӕн. Ӕмӕ уӕд дӕхицӕн нысан сӕвӕрдтай, цӕмӕй хъӕууонхӕдзарадон университет, институт каст фӕуай, райсай уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ уыцы гӕххӕтт диплом радтай дӕ фыдмӕ, уый уыдис дӕ бӕллиц. Уый уыди мӕ бӕллиц. Ӕндӕр ницы. Ӕз ахуыр кодтон, ӕрмӕст ууыл хъуыды кодтон. Диплом райсынӕн мӕ мӕ фыдӕн фенын кӕнын. Ӕрмӕстдӕр иуыл нӕ хъуыды кодтон, уыцы диплом мын искуыдӕр сбӕззени. Афтӕмӕй та сбӕззыд. Дӕхицӕн ис кӕстӕртӕ, уыдонӕй та ды цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс? Цавӕр хорзӕхмӕ? Алчидӕр цӕ мӕн фӕнды мӕ мӕ лӕппуйӕн загъта журын бойдон зӕгъын ин ахуыр кӕны университетмӕ зӕгъын мӕнӕ зӕгъын мӕ фыд мӕ фыд мӕ фыд иу бӕллиц мын уыди зӕгъын мӕ фыдӕн ныххӕссон диплом мӕ университет фашист мӕм ныфта ин дам дӕ дӕ бӕллиц дам дӕ сӕххӕст кодтон ныххӕссӕн дам дын тагъд диплом Иуылдӕр цӕмӕн фтӕгъӕн, алчидӕр раст фӕндагыл лӕууа, взӕр фӕндагыл цӕмӕ чи лӕууа, алкӕмӕ дӕр, мӕ алкӕмӕ дӕр журын иронау, алкӕмӕн дӕр журын. Уӕ хӕдзӕртты, уӕ сывӕллӕттимӕ иронау. Дӕ кӕстӕртӕ дзурынц иронау? Иуылдӕр. Ды амондыл цы нымайыс? Амондӕн бирӕ нысаниуӕгтӕ ис. Ды дӕумӕ гӕсгӕ амонд цы у? Амонд хауиу Мӕ дӕ бӕсты сабырдзинад куы уа, дӕ бӕсты хорздзинад куы уа, ирон адӕм куы ницӕуыл тыхсой, стӕй де ввахс адӕм, дӕ бинонтӕ нӕниздзинад сын куы ӕмӕ сын сабырдзинад куы уа сӕ зӕрдӕты мидӕг, ӕви амондджын адӕймаг уа. Фыдбылыз куы никӕуыл уа, уый ӕви амондджинад, ӕви амондыл нымайын. Ӕхсат йеддӕмӕ, мулк йеддӕ уыдон стыр амонд не сты, алцыдӕр у зӕрдӕйы бонджындзинад. Зӕрдӕйы бонджын кӕй дӕ, уый та дзурӕг у, ӕмӕ ирӕттӕн кӕй саразыс алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдис Ирыстоны культурон бонтӕ, уыдысты Сочийы, уӕд дзы бирӕ зындгонд ансамбльтӕ дӕр, курдиатджын адӕм уыдысты. Дарддӕр та фӕнды дӕ, цӕмӕй уыцы бонтӕ та ногӕй раздӕхой ӕмӕ та арӕзт ӕрцӕуой? Тынг мӕ фӕнды, тынг бӕллын уыцы хъуыддагмӕ та нӕуӕгӕй. Мӕнмӕ мӕхиуӕд стыр стыр диссаги идауагътон. Уымӕн ӕмӕ ныр раст куы зӕгъон, нӕ уырыссагау без преувеличения, нӕ, уӕд мах сауагътам, уӕд фараст боны мидӕг, нӕ, уый размӕ Олимпиадӕйы дӕр нӕ уыди, Олимпиадӕйы фӕстӕ дӕр нӕ уыд ахӕм событиятӕ. Махмӕ уыдис уыцы рӕстӕджы фӕхуыдтам 2000 адӕймагӕй фылдӕр, 2200-ӕй. Алы коллектив дӕр нӕм уыдис мӕнӕ Хуссар Ирыстонӕй, Цӕгат Ныхъӕн Ирыстонӕй. Фысымуат дӕр сын скодтат, алы уавӕртӕ дӕр сын Алы уавӕртӕ дӕр сын скодтам, алы дӕр мӕнӕ Марининский театрӕй нӕм иуылдӕр уыдысты взонг исполнительтӕ. Стӕй ам Ирыстоны алы коллектив дӕр уыд Хуссарӕй, стӕй художниктӕн иуылдӕр сарӕзтам ӕнӕхъӕн горӕты площадкӕтӕ уыдысты иуылдӕр ирон художниктыл выставкӕтӕ. Ӕмӕ ногӕй дӕ кӕд фӕнды саразын ахӕм Ногӕй мӕ фӕнды, Элен, Ӕвӕццӕгӕн, 15 азы куыд сыххӕстон, ӕдыл хъусы юбилеймӕ мӕхи цӕттӕ кӕнын. Уый тагъд уыдзӕн? 25. Годы. Афӕдзы дыууӕ азы, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Дыууӕ азы мӕрдӕджы фӕстӕ. Дыууӕ азы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ цыбыр ӕмгъуыд у, цӕмӕй та ногӕй ахӕм егъау мадзал саразат. Сараздзыстӕм. Ӕнӕмӕнгӕй мӕ фӕнды уый саразын. Куыд Сочи ирон адӕмы диаспорӕйы сӕргълӕууӕг цавӕр нысантӕм адӕм ис ноджыдӕр? Ну, ирон раст куы зӕгъӕм, ну, сӕргълӕууӕгыл ӕмбӕлы алкӕддӕр тыхса ирон адӕймагӕн йӕ фадаты хъуыддӕгтыл хъуамӕ лӕг зилгӕ дӕр кӕна, хъуамӕ сын ӕххуыс кӕна, кӕй ахуыр хъӕуы, кӕй ӕнӕниздзинад фӕцудын байдауы, уыцы хъуыддӕгты сын нӕ ппӕлгӕйӕ тынг ӕххуыс кӕнын. Уый мах зонӕм, адӕмы цӕст уынаг у, ӕмӕ йӕ мах зонӕм, хъусӕм, ӕмӕ дын стыр бузныг ирон адӕмыл дард бӕстӕй дӕр, дарддӕр афтӕ дарддӕр нӕу, фӕлӕ уӕддӕр сыл аудыс ӕмӕ дын мах зӕгъӕм стыр бузныг. Бузныг та ма ноджыдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ фӕлладтӕ ӕфцӕгы сӕрты ӕрбахызтӕ, фӕлӕ уӕддӕр абон ссардтай айзӕрмӕ, махмӕ ӕрбацыдтӕ уазӕгуатмӕ, мӕ гӕсгӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр ӕхсызгон уыдис махимӕ демӕ фембӕлд. Бузныг дын. Уӕдӕ мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ иннӕ уазджытӕм, уыдон дӕр сты хуымӕтӕг не сты, уыдон та нӕм фӕсарӕнтӕй ӕрбацыдысты сӕ фыдӕлты цард базоныны тыххӕй ӕмӕ рекламӕйы фӕстӕ семӕ фембӕлдзыстӕм. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр куыд фӕзӕгъынц, ис йӕхи царды фӕндаг. Хатгай афтӕ дӕр рауайы ӕмӕ дард ӕцӕгӕлон бӕстӕйы ӕрцӕры, фӕлӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй баст райгуырӕн зӕхх йӕхимӕ ӕлвасы суанг йӕ фӕдонты дӕр. Ацы ӕнкъарӕнты ныхмӕ рӕстӕг дӕр ӕдых у, азтӕ ӕмӕ уавӕртӕ рыг фестынц ӕмӕ сӕххӕст вӕййы бӕллиц. Йӕ уыцы бӕллицтӕй иу у этнолагерь 2002 ӕртыккӕгӕм. Ӕппӕтадӕмон проект арӕзт цӕуы ныр ӕвдӕм хатт, ацы аз ӕрӕмбырд кодта дыууын фондз алайнаг фӕдоны. Цӕрынц алы бӕстӕты. Проект царды рацыд национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй ӕмӕ йын цы нысан ис, уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн министрады разамонӕг Бӕгъиаты Алан. Иунӕгӕй нӕм не рбацыд, абон йемӕ сты фӕсарӕнтӕй минӕвӕрттӕ. Алан ӕмӕ лӕппутӕ, чызджытӕ, уе зӕр хорз. Лӕппутӕн уал дзырды бар радтам, стӕй мӕнӕ чызг, ацы чызг нӕм фӕзындзӕнис, уый зын хъӕлдӕр нӕ уыдтӕн, дӕхимӕ бацамон дӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕн Цориты Шейма Мӕрӕд. Цориты Сейма, нӕ? Шейма, о. Ага. Ды тӕлмац кӕндзынӕ Абдулла у Туркӕй ӕмӕ у цы дзура уыдон, нӕ? Дӕхӕдӕг та кӕцӕй дӕ? Ӕз дӕр Туркӕй дӕн. Иу хатт ма? Туркӕй дӕр. Туркӕй дӕр, ага. Стӕй бацамонӕм Тимур ды та? Камулов, Тимур. Камулты Тимур, мамад ирон у, Гуссауты чызг, ӕз ирон хӕрӕфырт. Ага. Ӕрбацыдтӕ Таджикистанӕй, нӕ? Нӕ, ӕмӕ райгуырын Таджикистан, фӕлӕ цӕрын Мӕскуыйы. Мӕ ирон ӕвзаг зоныс? Иу гыццыл хорз нӕ зонын, фӕлӕ... Уый мадӕн зӕгъын хъӕуы бузныг. Бузныг. Мадӕлон ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг, ой, ой. Ага. Абдулла, ды Туркӕй, нӕ? Туркӕй, нӕ? Лӕппутӕ, кӕмыты уыдыстут, уыдон мӕн радзурут. Мӕнӕ нӕм ис тӕккӕ равдисдзысты видеоӕрмӕг дӕр. Бирӕ цавӕрдӕр бынӕттӕ бабӕрӕг кодтат ӕмӕ дзы уӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдис? Bugün gezdiğin yerlerden en çok nereler hoşuna gitti? Bugün gezdiğim yerlerde Genel olarak Osetya'da. Yani genel olarak Osetya'da dağlar, dağların ve gördüğümüz nehirleri, nehirlerden çok etkilendim. Bir de bugün özellikle e, o şey Osetya'daki şeyin ismi ne? Kat, e, Kosta. Kosta'nın e, doğduğu şehre gittik. E, ondan çok etkilendim. Дзӕуй Иристони тӕккӕ мӕ зӕрдӕмӕ хонхтӕ фӕццудӕй ӕма ачи бон Костей гъӕуи адтан Нари ӕма тӕккӕ Костей гъӕу мӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр Къостайы хъӕу фӕцыдис дӕ зӕрдӕмӕ. Дӕуӕн та цы бахъуыды кодтай дӕ балцӕй? Къостайы хъӕу, проспект, националон музей, Цей, Фиагдон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу. Ног ныхӕстӕ исты базыдтай иронау? О, о, бирӕ, бирӕ. Фӕлӕ хорз нӕ дзурын, фӕлӕ ног ныхас ахуыр кӕнынц ног хабӕрттӕ, ног. Уӕддӕр гусаутӕртӕ кӕсӕрбӕрзонд уыдзысты сӕ хӕрӕфырт иронау кӕй дзуры. Цъӕхилтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ацахуыр кӕндзысты ирон ӕвзаг гыццыл фӕстӕдӕр, нӕ? Sen de birazcık daha zaman sonra öğrenirsin Yuronca'yı değil mi diye soruyor. Yani onu işte öğreneceğim. Türkiye'ye gittiğim zaman hemen ilk iş ailem ve e, babam ve annemden bunu öğreneceğim yani. Туркмӕ куы цӕуӕм, фыццаг мӕ куыстаг уодзӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын зӕгъуй. Бузныг. Алан, уӕдӕ рахизӕм нӕ ныхасмӕ. Ацы проект, куыд загътам, афтӕмӕй арӕзт цӕуы ӕвдӕм хатт. Ӕрвылазӕй фӕкӕнут ӕви цавӕрдӕр азтӕ нӕ кодтат? Алы аз дӕр фӕкӕнӕм. Алы аз дӕр. Политикон уавӕртӕм нӕ кӕсгӕйӕ, пандемийӕ нӕ хынцгӕйӕ. О, иу азӕй не скодтам пандемийы тыххӕй. Ӕнӕуи та 2015 азы фыццаг хатт куыд сарӕзтам, афтӕ алы аз дӕр ӕрхонӕм Ирыстонмӕ уазджытӕ, уазджытӕ ирон фӕсивӕд, кӕцытӕ цӕрынц, кӕцытӕ райгуырдысты, схъомыл сты фӕсарӕнты, науӕд Уӕрӕсейы ӕндӕр бӕсты. Ӕмӕ сӕ фылдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, раздӕр Ирыстонмӕ чи Ирыстоны чи нӕ уыди, уыдон. Ӕмӕ сӕм тынг цымыдисаг фӕкӕсы. Ома алы фӕлтӕр дӕр ног фӕсивӕд Ног фӕсивӕд, ну, хаттай афтӕ дӕр рауайы, ӕмӕ иу азӕй иннӕ азмӕ иутӕ ӕрбацӕуынц, фӕлӕ уыдон бирӕ не сты. Ну и та ног фӕсивӕд фӕзыны. Ӕмӕ хорздзинад цӕй мидӕг и уыцы программӕйӕн, сӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр фенынц, сӕ ныййарджыты райгуырӕн бӕстӕ. Иуӕй, иннӕмӕй та кӕрӕдзиимӕ базонгӕ вӕййынц. Ӕмӕ абон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ интернеты руаджы адӕмӕн сӕ бастдзинӕдтӕ фидаргонд сты ӕмӕ адон дӕр цалдӕр азы куы рацӕуы, уӕддӕр ма кӕрӕдзиимӕ фӕфыссынц, фӕныхас кӕнынц. Иу хатт та дзы афтӕ дӕр ма рауади, ӕмӕ ам Ирыстоны лагеры мидӕг базонгӕ сты ӕрыгон лӕппу ӕмӕ ӕрыгон чызг. Уый фӕстӕ бахъуыддаг кодтой, бинонтӕ скодтой. Цӕрынц ердӕрмӕ амондджынӕй. Афтӕмӕй министрад ног бинонты къорд сарӕзта. Сарӕзтам, сарӕзтам. О. Стӕй ма зӕгъын хъӕуы, ацы программӕ чи у, махӕй хонӕм этнолагерь Алайнаг фӕд. Ома алантӕ, ирон адӕм кӕдӕм афтыдысты ӕмӕ кӕм цӕрынц ӕртӕккӕ, уыцы бӕстӕ, уыцы бӕстӕй хъуамӕ ома сӕ хорз ном уырдыгӕй дӕр хъуыса, фӕлӕ ма хъуамӕ сӕ ирондзинад, сӕ ирон ӕгъдау, сӕ се взаг, сӕ культурӕ хъуамӕ зоной, ӕмбарой. Ӕмӕ сын мӕнӕ уыцы проекты руаджы уыцы фӕрӕзтӕ кӕнӕм ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕнӕм алы аз дӕр. Куыд сӕ ӕрӕмбырд кӕнут? Сайты ныммыхуыр кӕнут ӕви уын диаспоратимӕ ист бастдзинадмӕ уыдон равзарынц фӕсивӕды? Нӕ министрады номы номы бады, ома ӕддагон бастдзинӕдтӕ зӕгъгӕ, уыцы куысты руаджы кӕнӕм кӕддӕриддӕр агурӕм ӕмӕ ныхас кӕнӕм не мзӕххонтимӕ, кӕцытӕ цӕрынц ӕндӕр рӕтты. Мах сӕ хонӕм кӕнӕ диаспора, кӕнӕ землячество. Алы ахӕм къорды ис хистӕр, кӕимӕ вӕййӕм кӕддӕриддӕр бастгонд, ӕмӕ уыдонмӕ ныффыссӕм, науӕд бадзурӕм, ома искӕй ма нын ссарут ӕмӕ ӕрбарвитут. Ӕмӕ нын ӕрбарвитынц анкетӕтӕ, уыцы куыст фӕкӕнӕм, ӕвӕццӕгӕн ма зымӕджы, уалдзӕджы, стӕй сӕрдмӕ ввахсдӕр уже куы рабӕрӕг вӕййы, кӕд уыдзӕн, кӕцы бӕтты ӕмӕ куыд рацӕудзӕни хъуыддаг, цал, цал бынаты нӕм уыдзӕн, уымӕ гӕсгӕ уже фӕхонӕм фӕсивӕды. Алы аз дӕр дзы вӕййы 25, 10 20 бынаты. На лагеры Кӕм сӕрбынат кӕнут, сӕ хӕстӕджытӕм ӕви фысымуӕтты? Наа, наа. Сцӕттӕ кӕнӕм базӕ, кӕцы вӕййы алцыдӕр. Ӕрмӕстдӕр уыдонӕн. Ӕмӕ афтӕмӕй ма сӕ ӕнгомдзинад фидардӕр кӕны, ӕвӕццӕгӕн. О, ӕхсӕвӕй-бонӕй иумӕ вӕййынц, ныхас кӕнынц, сӕ кӕрӕдзийӕн дзурынц сӕ хабӕрттӕ ӕмӕ уый дӕр хорздзинад у. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ Цориты чызг дӕр архайдта ацы этнолагеры фыццӕгты бахъуыды кодта. Ӕмӕ ам баззадтӕ цӕргӕйӕ ӕви ныртӕккӕ дӕр? Фыццаг хатт, ну, авд разы адтӕй ачи программ этнолагерь, ӕма уой фӕсте мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕцудӕй ачи рауӕн нӕхе бӕстӕ туххӕй, ӕма университет ахур кӕнунмӕ ардӕмӕ ӕрцудӕн, нур кӕми ахур кӕнун. Ӕма кӕмӕ цӕрыс дӕ хӕстӕджытӕм? Нӕ, общежитие. Уӕддӕр фыдӕлты зӕхх, ӕвӕццӕгӕн, адджын у, нӕ, Алан? Ӕлвас сӕ ӕрфедтай. Ацы этнолагерь куы нӕ уыдаид, уӕд Цориты чызг дӕр ам не рбынат кодтаид. Лӕппутӕ, сымах та нӕ фӕнды ам баззайын, нӕма уӕм фӕзынд ахӕм хъуыдытӕ? Хуыцау зӕгъӕд. Фӕндид дӕ ам ӕрцӕрын? Фӕнды, фӕнды. Ӕмӕ гьер цы бӕстӕтӕ, цы хъӕутӕ уыдтай, хӕхтӕ уым, уыдонӕй дӕ кӕцы ран фӕндид ӕрцӕрын? Ӕппӕт Ирыстон. Ӕппӕт Ирыстон. Дӕ фыдӕлтӕ кӕцы хъӕуӕй сты? Мӕ фыдӕлтӕ? Дӕ мады ӕрвадӕлтӕ. Ӕрвадӕлтӕ Галиаты, Уӕллагком, Дзӕуджыхъӕу, Мизур, Ардон, бирӕ ис. Абдулла. Yani bunu çok düşünmedim ama isterim yani. İleride. İleride işte aynen. Хемуроты бирӕ сагъӕс кодтон, фал мӕмӕ гӕсгӕ мӕ царди Ахъуыды кӕндзӕн? Хъуыды кӕндзӕн. Çünkü Алан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ абон уынӕм политикон цаутӕ, нӕ фӕсивӕды арӕнты сӕрты рбахизын хъӕуы. Цавӕрдӕр зындзинӕдтыл ӕмбӕлут? Ис уын ӕххуысгӕнджытӕ уыцы Ӕнӕмӕнг зындзинӕдтӕ фӕзынди, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ политикӕйы мидӕг цы цаутӕ цӕуы, уыдон дӕр хъыгдарынц, ӕцӕгӕн, нӕ куысты мидӕг не ппӕты дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр, зӕгъӕм, Турчы цӕрӕг ирӕттӕ, ну, алчидӕр зоны Ирыстоны, нӕ Турчы дзӕвгар цӕры, ардыгӕй чи алыгъди, ахӕм адӕм. Ӕмӕ аууода куы нӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой, нӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕ куы нӕ феной, уӕлдайдӕр та сӕ фӕсивӕд. Афтӕ иннӕ рӕттӕй дӕр. Ну, хуссарӕй дӕр нӕм ссӕуынц нӕ хуссайраг хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ, уыдон дӕр нӕм вӕййынц алы поток дӕр. Ацы фӕлтӕры кӕцӕйты сты? Бельги, Турк? Бельги, Турк, Хуссар Ирыстон, Таджикистан ӕмӕ ма цалдӕр дыккаг къӕпхӕны, дыккаг потокы та уыдзысты ма дзы, значит, Германии, Франци ӕмӕ ма Казахстан. Казахстан дӕр ма дзы уыдзӕн. Стӕй ма мӕнӕ Донецкӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ Дыккаг, ома, дих сӕ кӕнут къордгай? О, дыууӕ потокы нӕм вӕййы. Ацы лӕппутӕ ӕрбацыдысты Фыццаг, фыццаг поток. Ма кӕд фӕуыдзӕнис сӕ фӕлтӕр? Ацы къуыри кӕрон фӕуыдзӕн, ног къуыри та ӕрбацӕудзысты дыккаг. Ӕмӕ та ногӕй уыдонимӕ дӕр афтӕ Уыдонимӕ дӕр та ахӕм программӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ хицӕндзинӕдтӕ вӕййы программӕйы ӕви уыцы иу программӕмӕ гӕсгӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, алы хатт дӕр исты ног хъуыддаг ӕрхъуыды кӕнӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ ацы проектӕн йӕ сӕрмагонд нысан у мӕнӕ базонгӕ кӕнын ирон фӕсивӕды Ирыстонимӕ. Ӕмӕ сӕ куыд хъуамӕ базонгӕ кӕнӕм? Мӕнӕн сын не гъдау равдисдзыстӕм, нӕ, уымӕн стыр ӕххуыс кӕны нӕ Иры стыр ныхас змӕлд. Уымӕй уӕлдай та кӕмдӕр ирон ӕвзаг ацахуыр кӕнынц, кӕмдӕр ирон кӕфтытӕ фӕкӕнынц, сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы кафын, зӕгъӕм, кӕй, кӕй сӕ ахуыр кӕнӕм, уый. Кӕмдӕр сын нӕхи хӕхбӕстӕ равдисӕм, кӕмдӕр музейты, цыдӕр рӕттӕ, цӕрӕнбынӕттӕ. Ну, афтӕ гыццыл дӕр ма сӕ чъиритӕ кӕнын дӕр ма сӕ сахуыр кӕнӕм. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Зоныс ды? О. Туркӕй цытиу зонун, чъиритӕ кӕнун. Но махмӕ еуминги тӕнӕгдӕр кӕнунцӕ, уой зонун, фал ардыгӕй нӕма уотӕ. Лӕппутӕн та мӕнӕ цытӕ федтой, уыдонӕй уӕ зӕрдӕмӕ кафт, стӕй лӕг дӕр хӕринаг фӕкӕны. Хӕринаг, симд, кафын ӕмӕ симд, хонгӕ. Хонгӕ. Гыццыл студийы стӕм, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фадӕттӕ уӕрӕхдӕр куы аиккой, уыдон ныртӕккӕ музыкӕ скӕниккам, бафӕлвариккам. Сарӕхсдзыстут. Сарӕхсдзыстут. Уӕхицӕн хӕрдтӕ скодтат ныронг, нӕ? О, о. Сымах мӕ гӕсгӕ кӕрӕдзимӕ ӕрдхӕрдтӕ стут ды ӕмӕ Абдулла ӕви ма дын уымӕй дарддӕр ис кӕмдӕр ӕрдхорд? На, Абдулла. Абдуллаимӕ ӕрдхорд дӕн. Мӕ кӕрӕдзимӕ куыд ныхас кӕнут Абдулла? English, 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 англисаг ӕвзаг, англисаг ӕвзаг ӕмӕ ӕз Абдуллайы ахуыр кӕнын ирон ӕвзаг, ирон кафын. I say learn you. Сусӕг ныхас куыд кӕныс? Фыццаг боны фӕстӕмӕ фӕлымӕн сты. Тынг сусӕг. Хорз. Дарддӕр та уым цавӕр нысантӕ ис, цӕмӕй ацы куыст парахатдӕр кӕна? Архайӕм ууыл, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн фӕсивӕдимӕ кусӕм, нӕ фӕсивӕд ӕрбацӕуынц. Фӕлӕ нӕ зӕрдӕ ис, цӕмӕй сӕ хистӕр фӕлтӕртӕ, уым фӕсарӕнты чи цӕуы, уыдон дӕр куыд ӕрбамбырд кӕнӕм ӕмӕ иу хатт нӕ, фӕлӕ Алы аз дӕр куыд цӕуой ардӕм, уымӕн ӕмӕ ирондзинады мидӕг, ирон ӕгъдауы мидӕг, нӕ, нӕ культурӕ, нӕ аивад, уым мӕнӕ дунейы цы цаутӕ цӕуы, уыдон цыдӕр ивддзинӕдтӕ хӕссынц. Ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ куы нӕ ныхас кӕнӕм, нӕ, кӕрӕдзиимӕ куы нӕ ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ уыцы проблемӕты кой куы нӕ кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый раст нӕ уыдзӕн. Архайӕм ууыл, цӕмӕй фӕсивӕд йеддӕмӕ ма хистӕр фӕлтӕр дӕр цӕуой арӕхдӕр Ирыстонмӕ ӕмӕ цӕуой ну, иу рӕстӕг ӕмӕ сӕ бон куыд уа сӕ кӕрӕдзиимӕ аныхас кӕнын. Ӕнӕуый та фӕныхас кӕнӕм интернеты руаджы. Ис программӕтӕ, кӕцытӕ бар дӕттынц иу рӕстӕг алы дуне алы бӕстӕй иу ран иу къордӕй аныхас кӕнын. Уый хорз у. Лӕппутӕ, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр кӕддӕр архайдтай, дӕумӕ дӕр мӕ фарст дӕтдзынӕн. Зӕгъут-ма, цы федтат, цӕймӕ уӕ базонгӕ кодтой, нӕ? Мӕнӕ Ирыстоны цард, Ирыстоны ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ кӕм цард, кӕм цӕрут, уым иудзинад кӕм ис, цыдӕр ӕмхуызондзинад дзы ссардтат? Buradaki hayat, o Türkiye'deki hayat arasında yani kültürle alakalı. Тимур Дуалбан ратт дзуапп Салмодон Томас кӕнӕ Ӕз бамбӕрстон, фӕлӕ хорз нӕ дзурын. Ома Ирыстон тынг хорздзинад. Ома уӕхимӕ дӕр зӕгъӕм ис ой, ам дӕр ӕй федтай. Уӕхимӕ ӕртӕ чъири кӕнынц? Мад кӕны. Стӕй ма цы ис иухуызондзинадӕй? Маха Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Таджикистаны чи цӕры, сӕхи адӕм таджиктӕ, уыдонӕн се гъдау мах ӕгъдаимӕ тынг ввахс у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмхуызондзинӕдтӕ дзы бирӕ и. Ӕмӕ зӕгъуй Турки нӕхе кавказӕгтӕ хӕццӕ мах куд цӕрӕн, ме ами дӕр ӕмхузон цард федтон. Махмӕ куд кафунцӕ, ами дӕр ӕмхузон кафунцӕ, махмӕ куд хуӕруйнӕгтӕ кӕнунцӕ, ами дӕр уотӕ. Чындзӕхсӕвмӕ сӕ никуыдӕм акодтат? Райсом. Райсом. Райсом чындзӕхсӕвмӕ. Иннӕ бон чындзӕхсӕвмӕ цӕут, уӕдӕ нӕу кафӕн дзабыртӕ скӕнут. Her gün düğüne götüreceklermiş. Райсом та цӕуынц Задалескы нанайы кувӕндонмӕ. Хъуамӕ феной сӕхи цӕстӕй, куыд у, цавӕр бынат у. Ӕмӕ бынатмӕ ацӕуыны размӕ сын истори радзурут, ӕвӕццӕгӕн, базонгӕ сӕ кӕнут. Стӕй ма сӕм уым дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты адӕм, уым дзуары алыварс чи архайы, уыдон. Ӕмӕ сын уыдон дӕр бамбарын кӕндзысты, цы у Задалески нанайы дзуар ӕмӕ цы нысан кӕны, уый. Семӕ фылдӕр историктӕ кусы ӕви хуымӕтӕг специалисттӕ? Алыхуызон специалисттӕ. Историктӕ дӕр дзы ис. Кафыны хабӕрттӕ сын чи вдисы, уыдон дӕр на алыхуызон сты. Алыхуызон. Ной та семӕ кӕддӕриддӕр вӕййынц не ххуысгӕнджытӕ, кӕцытӕ семӕ вӕййынц алы ран дӕр. Ралас-балас Алан, фӕсивӕды кармӕ гӕсгӕ равзарут ӕви рыгон уӕд, ну, зӕгъӕм, 15 азы хъуамӕ суа, дыууын фондз азы ӕви дыууын азы? Мӕхӕдӕг фыстам уыцы гӕххӕтты, кӕцытӕм гӕсгӕ кӕнӕм уыцы лагерь. Мӕ дзы йӕ райдианӕй ныффыстам 18 азӕй 15 ӕмӕ 20 азы онг. Стӕй вот афтӕ рауайы, ӕмӕ чидӕр ӕрыгондӕр ӕрбацӕуы, нӕ чидӕр та гыццыл хистӕр. Мӕ уыдонӕн скодтам, мӕнӕ сагӕ куыд азат исключение. Ӕмӕ Цӕгӕйдӕр адӕймаджы бафӕндыди райгуырӕн бӕстӕмӕ ныццӕуын ӕмӕ цыдӕр фыстыты тыххӕй ма рбауадзӕм, уымӕн гӕнӕн нӕй. Дӕсныйӕдтӕ та, сӕ дӕсныйӕдтӕм сын фӕкӕсут, кӕмӕ цавӕр дӕсныйад ис, ӕви уый Бафӕрсӕм, о, анкетӕтӕ нын ныффыссынц ӕмӕ бафӕрсӕм. Лӕппутӕ, нӕ программӕмӕ нӕ режиссертӕ зӕгъынц, кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнын, фӕлӕ махӕн фарст уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис? Ӕрбацӕудзыстут ма дыккаг хатт? Фӕндид ма дӕ ногӕй ӕрбацӕуын? Çok isterim bir daha gelmeyi. Abdullah. Зӕгъуй иннӕ хатт дӕр ӕрцӕуон мӕ хъӕбӕр фӕндуй. Geldiğinden beri 100 dilim helva yedim. Зӕгъуй, ку ӕрцудтӕн ӕма сто штук волейбах бахуардтон. Волейбах? Фыдджын? Картофджын. Картофджын, стӕй ма? Картофджын. Картофджын, волейбах, фыдджын. Лывза. Лывза дӕр, да. Фӕстагмӕ федтай, Абдулла дӕр дзырдта иронау картофджын фыдджын. Дзидза. Ну, мах та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, мах та сӕм кӕддӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Стыр бузныг, Алан. Тынг дзӕбӕх куыст кӕнут, уый хъӕугӕ куыст у, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ куыд загътам, афтӕмӕй адӕймаджы, ӕвӕццӕгӕн, цыфӕнды дард куы цӕра, уӕддӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕлвасы, кӕд ӕмӕ цалдӕр фӕлтӕры рацыдис, уӕддӕр. Ӕмӕ уый фӕдыл стыр бузныг, лӕппутӕ. Бузныг. Уӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ арӕхдӕр цӕут. У махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.